Romantična Verona. Po veličini kao Niš, sa Dantem u prostranom starom jezgru za turiste i studente i bedemima u obliku šajkače, opasanim rekom Adiđe kao potkovicom, sa predivnim mostovima na tom plavom luku i kockastom kaldrmom za obožavaoce Šekspira. Najzapadniji mletački grad ispod Alpa koji pripada Jadranu, a žuri ka Toskaniji. Ale arde. return to innocence.